Cek. Shalom hubanta ganupan. Selamat hari Minggu sadarion, ai ma minggu na paopathon, minggu Advent. Na ipake hita bani ibadahta bani sadarion ai ma model C. Sonari ibere hanami panorang hubanta ase mempersiapkan uhur ampa pikiran na laho mamuji pasangapkon goran ni Tuhan. Mandoding ma hita hubani Haleluya nomor 414, ayat 1, ayat 2 pakon ayat 3, eta nasiam. Jadi kita ayat 2, jongjong ma buat kuria. Ayat 3, tangihon ma, tangihon ma. Tangihon ma, tangihon ma, hagolapan na dob salpu ulang be mulkang. Jalo ma Tuhanta Jesus gabe panotap. Tangihon ma. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Puji ma Jahowa ale tonduyhu. Anjaha humbani gok ni uhurhu mamuji goran-Ni na mapansing i. Puji ma Jahowa ale tonduyhu. Anjaha ulang ma halupahon ganup dear ni layak-Ni. Ia do na manasap sagala dosamu, anjaha na pamalumkon sagala na maboritmu, na paluahkon goluhmu humbani hamagoan, na masortalihon bam dear layak ampa idop ni uhur, na pabosurhon sura-suramu marhite na madear, ase mulak bayu haposoonmu songon manuk-manuk nanggordahan. Jahowa na mambahen hapintoron, anjaha na pasitongkon uhum bani halak na hona doru. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapa nami, marhite Jesus Kristus Tuhan nami. Tarima kasih ma antohonon nami hu Bamu, halani maruhur Bapa do Ham tongtong hanami. Ipuji hanami do Ham, halani ipaluah Ham do hanami humbani hamagoan halani dosa nami. Sonai do ihaporsayai anjaha iahuhon hanami haluahon na binereMu bannami. Halani ai do ase marolop-olop hanami sonari i lobei-lobeiMu. Na mangelek do hanami, ase pargogohi Ham ma hanami mangkorjahon hataMu, janah patalup Ham ma pamujion nami hu Bamu. Urupi Ham ma hanami mamake hapentaran na humbaMu, ase goluh nami on totap bahen hasangapon pakon hamuliaonMu. Jalo Ham ma tonggo pakon pamujion nami on gabe hasangaponMu. Amen. Hundul ma kuria, mandoding hita. Mandoding ma hita hubani buku Haleluya nomor 29, ayat 1, riap hita mandodingkon, bani ayat 2 hita dalahi, bani ayat 3 nasiam naboru, pakon ayat 5 riap use hita mandodingkon. Haleluya nomor 29, Hanima na porsaya in. Hanima na Martonggo ma hita. Sopotkon hita dosanta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata, Bapanami, na pansing janah pargogoh na so tarimbang, ibagas unduk ampa toruk ni uhur, roh do hanami mansopotkon dosanami na banggal in. Gati do hanami lang martenger ni uhur hu Bamu, maruhur sangsi janah taruyun bani na masa i tanoh on. Hotop do soya pangkopkopanMu in ibahen hanami. Lang humbani gok ni uhurnami mangkaholongi Ham, hapansingon pakon hasintonganMu pe gati do ipabutak hanami ibagas dirinami. Ai ma halani hagalekon pakon hurang ni haporsayaonnami hu Bamu. Bani haganupan dosanami in, marpangulaki ma uhurMu bannami. Ibagas Jesus Kristus sikophop hanami. Riap ma hita mangindo. Ham Naibata, idop ma uhurMu bangku pardosa on. Ham Tuhan Naibata, paridop ni uhur ampa parholong ate hubani haganup jolma. Ihasiholi uhurMu do ase manggoluh hanami ibagas holong, dame ampa halayakonMu, tapi gati do hanami lang mangasup mandalankon in dompak hasomannami. Hasadaon i tongah-tongahnami pe lape songon na iharosuhkonMu. Buei do halak na hiranan bani buah-buah ni haporsayaonnami. Hajongjongannami selaku garam pakon panondang, in pe gati do lang ihagoluhkon hanami. Bani haganupan hahurangon pakon dosanami in, marpanganju ma Ham bannami. Riap ma hita mangindo. Ham Naibata, idop ma uhurMu bangku pardosa on. Ham Tuhan Naibata Bapanami, simada kuasa ampa na gok hasintongan, domma ipilih janah ipapansing Ham hanami marhitei AnakMu Jesus Kristus. Tapi gati do lang ihajongjongkon hanami pandiloon ampa pasuruhonMu in. Pingkiran ampa horjanami ari-ari pe gati do lang songon na iharosuhkon ni uhurMu. Age pasu-pasu na ibereMu in pe gati do ibahen hanami gabe dalan laho manundalhon Ham. Ronsi tanggung jawabnami laho maramotkon na tinompaMu marhitei na malestarihon lingkungan hidup. Ai pe gati do dolei hanami bani haganupan panlaosionnami in. Idop ma uhurMu, sasap Ham ma dosanami in. Amen. Riap ma hita mangindo. Ham Naibata, idop ma uhurMu bangku pardosa on. Tangar anjaha porsayai hita ma hata ni Naibata, bagah-bagah pasal hasasapan ni dosa. Age pe gerger dosanima songon bunga ni dapdap, lopak do bahenonKu ai songon salju. Age pe gerger songon hio hasumba, putih do bahenonKu songon kapas. Ibagas holong ni atei ni Naibata Bapa, domma isasap haganupan dosanta. Halani ai, pataridahkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhan na bayu. Hasangapon ma bani Naibata i babou. Amen. Hundul ma kuria, mandoding hita. Paima itangar hita hata ni Tuhan na gabe sibasaon bani minggu on, mandoding ma hita hubani buku Haleluya nomor 234, ayat 1 pakon ayat 2, Tandai Ham ma Ahu. Tangar hita ma hata ni Naibata na tarsurat bani Rom 13 ayat 12 das hubani 14. Na laho salpu ma borngin, na dohor ma siang ni ari, ai pe tanggali hita ma pambahenan hagolapon. Anjaha pakei hita ma sinjata haliharon. Tipak ma parlahouta songon na patut arian. Ulang ma mangan-mangan ampa marminum-minum. Ulang marhabutakon ampa uhur na so maila. Ulang maringor ampa parsimburuk. Tapi pakei nasiam ma Tuhan Jesus Kristus, anjaha ulang ma balosi nasiam daging nasiam, laho mamuhoi hisap-hisapni. Amen. Martuah do na manangar hata ni Naibata, anjaha na maripangaskonsi. Mandoding hita. Jadi hita use Tuhanta, marhitei doding Haleluya nomor 30, ayat 1, ayat 6, pakon ayat 7, Hosianna Anak. hita jongjong. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya Manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsada na pansing in, Bani hita bani buku Haleluya ayat nomor 312, Boru Sion ayat 1 pakon ayat 2. Shalom hubanta haganupan, Bapa Inang. Dengan penuh sukacita seluruh majelis dan jemaat GKPS Depok padaskon selamat hari Minggu. Ai ma Minggu Advent na paopatkon hubanta haganupan. Paima ibasa hanami tingting songon na somal, adong idah hanami piga-piga tamu, halani ai ipangindo hanami hubani nasiam na gabe tamu atap yang baru pertama kali maribadah, mohon untuk berdiri di tempat. Ya. Na legan, yang lain? Masih ada yang lain? Silakan. Masih ada kah yang lain? Ya. Ya, tolong operator kamera di ke Bapak dulu. Yang di atas tidak ada ya. Baik, Bapak Inang nasiam na jongjong, somal do i GKPS Depok isapa atau pe i apa, isisei tamu, ya, ase semakin dohor hita tene. Hubani ham Bapak, tolong patandahon ham ma lobei dirimu, Bapak. Ya. Izin ma gelah, Bapak. Salom. Selamat hari Natal. Tapi saya karena duduk ini anak saya, boru saya, cucu saya, boru saya. Nah, kemarin di sini ada saya enam orang, di Semarang, di Depok, tempatnya. Jadi, buat tanda begitu. Iya. Orang dulu boleh salah lagi, mudah-mudahan ada salah lagi, Pak Jo. Saya bilang aja, anggo anakku, boru Kristen, asal gitu. Ada yang tahu, gimana lagi si malu? Gimana lagi si malu, wilayah duluan. Udah nonton 3 minggu. Nah, jadi dia kata, umurku sonari menjalan 66 tahun. 66 tahun. Ya. Lambe. Nah, jadi, emang jati diri ini. Dia betul di mau rumah kita pes, saya dua nah. Menjaga anak markas Simalungun daripada bangsa Tapanuli. Jadi songon ya au waktu itu di Jogelengon liburan, nah itu. Nah, jadi 4 bulan na lewat, jadi oleh GKPS. Kami ni, ya apa, bahat do hoja ni aku, begitu na lain. Tapi setelah telepon di motor, marrumah di Depok, mana lebih dekat di situ GKPS. Harus ikuti jejak kami GKPS itu. GKPS kedondong, makanya khusus mohon maaf ijai, banyak Muhammad warga Purba ijai, asal garis tempat pindah ke Pujol. Iya kan? Dapat kami, dapat lama, sian, kalau bisa ijai. Jadi, dapat lima. Makanya, di mana pun bisa, di jantung boleh, di tidak boleh. Tapi yang jelas, belum tercatat di ruas mana. Nah, di ruas mana dia? Nah, kirim apa, Bapak? Surat manual ini kan, kirim ma. Makanya, Ya, terima kasih. Ya. Ya. Ya, Bapak. Ya, terima kasih. Ya. Iya, iya. Iya, terima kasih. Iya, iya, iya. Iya, iya. Iya, terima kasih. Iya. Tepuk tangan. Ya, terima kasih. Ya, hasoman keluarga. Terima kasih, Bapak, selamat beribadah. Ya, silakan. Siap, ya. Shalom, Bapak Inang. Shalom. Perkenalkan, saya Josefa Purba. Asalnya dari GKPS Immanuel Sari Sigolo. Tapi udah kerja di Jakarta, domisili Jakarta Barat, beribadah di GKPS Purba. Saat ini sedang berkunjung ke rumah tante yang ada di Depok, jadi ibadah sekalian di sini. Oh. Iya, itu sebentar. Yang berdiri yang dua orang masih keluarga, adik atau? Yang ini kakak, yang ini adik. Oh iya. Oh iya. Baik. Baik, silakan, silakan duduk dari Iya, boru apa tadi, Nang? Sinaga? Boru Sinaga. Oh, di GKPS Sudirman. Ya, terima kasih. Masih ada yang belum memperkenalkan diri? Baik. Jadi selamat datang, selamat beribadah. Kepada siang atau kelompok mengenai, ya, Tuhan memberkati kita siang haganupan, age sonai dalam rangka kunjungan hubani upah nyombah, age sonai roh di kakak, ya. Baik, terima kasih diteruskon hanami, Bapak Inang, kita haganupan. Paima minggu na roh tanggal 29, adong dua ibadah. Na parlobei ma ai tanggal 24, malam Natal, na paduahon tanggal 25 ai ma Natal. Halani ai banta haganupan, ase riap hita roh bani ibadah perayaan malam Natal, age sonai perayaan Natal. Untuk tanggal 24, ai ma perayaan malam Natal, sebelum masuk hita bani ibadah Natal, lobei do hita mangan bersama. Ya, lobei do hita mangan bersama, dob ai baru ma hita masuk ibadah. Jadi, roh ma hita haganupan, ulang bagian hita haganupan, hita haganupan, domma adong i pelataran ni lobei ni ruang doa, ai ma TV. TV sumbangan ni salah sada keluarga na i kuria on, ukuran 75, merek Sony. Ya, lalu idah nasiam holi i lobei ni pelataran parkir, ruang doa, domma adong ijai ipajang TV, na laho pakeonta, anggo memang lang muat be tanggal 24 atau tanggal 25, tinggal ipajang hita ma do idah ijai. Sarinari terima kasih bagi salah sada keluarga na domma manyumbang ai ma berupa TV Sony ukuran 75, ai ma na domma sonari ipajang i lobei ni ruang doa. Na paduahon, adong homa salah sada keluarga jemaat manyumbang berupa 10 buah lampu, lampu LED. Ya, jadi homa terima kasih kepada keluarga ai na domma manyumbang 10 buah lampu. Lampu ai homa domma ipasang i lobei ni pelataran ai ma ruang doa, age sonai i parkiran sepeda motor. Seluruh majelis dan jemaat GKPS Depok padaskon terima kasih kepada siang na dua keluarga na manyumbang TV, age sonai lampu untuk penerangan di dalam ini. Kemudian hari Jumat, maaf, hari Natal tanggal 25, songon na tingtingkon hari Minggu, parmasukta jam 9. Ya, songon rencana ijai sekalian ai ma angkat sidi nyombahta. Na domma mangakhiri masa pembelajaran, nantuari ronsi sadari on penutupan i Kinasi. Ya, jadi rencana hari Minggu, tanggal 25, ibadah Natal, langsung angkat sidi, dob ai homa ijai hita HBN. Horja banggal na mapansing na paopathon atap pe na parpudi ibagas taun on, holi paima tutup tonggo, ibaen pakon hita do banta na songon parpunguan singkat, na marparpunguan ma persiapanta untuk HBN tanggal 25, ase haganupan hita mangikuti diri. Hubani hita na martugas untuk tanggal 24 malam, domma do bani warta jemaat orang-orangta, halani ai panitia bagi pemesan bannami, ase sanggah mambasa warta on hubanta haganupan, na domma itunjuk adong berperan sebagai peserta atap pe pangindo marliturgis, ase hadir ma hita salosei HKBP on, terus longgar jiat. Ase marlatih hita riap ijon, persiapanta untuk Natal, malam Natal tanggal 24. Terima kasih kepada keluarga, keluarga pardomuan Saragi, atap pe pomparan sanina, boru, panabolang, pahompu, sintua emeritus Ida Dame boru Sitompul, na Kapernaum, atas bunga altar na isumbangkon bani gereja sadari on. Bapa Inang hita haganupan, ibagas minggu on adong piga-piga hasomanta, adong homa niombahta na sedang mangurita, janah irawat i rumah sakit, ase boan hita ibagas tonggonta, na parlobei ma ai Bernard Simarmata hu sektor Samaria, dob ai Brian Sintong Samosir hu sektor Pilipi, Kei Iris Potter Purba, niombah ni keluarga Herman Purba i na hun Saragi, sebagai Bapak Amso Silalahi sektor Kolose. Tongon hita, hasomanta on, adong homa niombah anak sekolah minggu, na nuan dalam proses pemulihan, ase andohar marhitei tonggonta haganupan, ipasu-pasu Tuhan, boi tongon podas malum janah boi homa mangkorja beraktivitas songon na somal. Telah lahir ataupun dikaruniakan Tuhan seorang anak laki-laki, anak kedua di tengah-tengah keluarga Willy Purba, Inang boru Sijabat dari sektor Jeriko, malas uhur, tubuh hari Jumat tanggal 20 Desember 2024, keluarga sonai haganupan, age sonai niombah, sehat haganupan, selamat ma hubani nasiam keluarga Willy Purba, Inang boru Sijabat. Kebaktian peneguhan dan pemberkatan perkawinan sekaligus warta kedua. Akan dilaksanakan kebaktian peneguhan dan pemberkatan perkawinan Ivana Febriani, warga Jemaat GKPS Depok, dengan Kevin Rivaldi Girsang, anak dari keluarga Pak Pendeta Arita Girsang, Inang boru Sitorus dari GKPS Cijantung, Resort Cikoko. Tongon hita, pemberkatan perkawinan pamasa hari Jumat tanggal 27 Desember di GKPS Tinala. Ya. Seluruh majelis dan jemaat GKPS Depok padaskon selamat ulang tahun ma hubani haganupan warga jemaat na marayahan ulang tahun bani tanggal sadari on tanggal 22 das bani tanggal 26 Desember. Ya, na marayahan ulang tahun kelahiran, age sonai na marayahan ulang tahun perkawinan. Na marayahan ulang tahun kelahiran ibagas minggu on adong 19 halak. Na marayahan ulang tahun perkawinan ataupun pernikahan adong 12, maaf, 11 keluarga. Piga-piga domma itampilhon bani TV atap pe slide sahali nari. Seluruh majelis dan jemaat GKPS Depok padaskon selamat ma hubani nasiam, Tuhan Naibata mamasu-masu nasiam. Na parpudi, ibadah bani parpuditon, ulang lupa hita, terlebih nasiam na maposo, tanggal 26, Natal kedua, ganupan pelayan, ai ma nasiam na maposo, ase dear ma nasiam berkoordinasi, seksi na maposo untuk datang dan hadir dalam ibadah seksi na maposo, ase sonai hita haganupan Natal kedua tanggal 26. Parpuditon, yang pertama dari penerimaan ibagas minggu on bahatni 26.633.000 rupiah. Na parlobei ma ai humbani persembahan 10.943.000 rupiah. Na paduahon humbani bagal ni uhur 7.890.000 rupiah. Pengeluaran bani saminggu na salpu bahatni 48.995.000 rupiah. Sonai ma Bapa Inang haganupan, tingting na boi padas ibagas hanami tonga-tonganta. Terima kasih atas lima Tuhanta. Shalom ma hubanta haganupan. Doding ma use hita, puji hita Tuhanta, marhitei doding buku Haleluya nomor 28, ayat 1, ayat 7, pakon ayat 8, Naha ma panjaloku. ibahen Rajanta in. Epe ma haganupan i lobei-lobeini. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita. Diatei tupa tongtong sombah nami hu Bamu Tuhan, halani idop pakon holong ni ateiMu, boi pe hanami martumpu i rumah panombahanMu on, ai ma na laho mamuji pakon pasangapkon goranMu. Bani panorang on Tuhan, iboan hanami bani tonggo nami piga-piga jemaatMu ibagas na boritan, sonai age pemulihan, terkhusus ma i Tuhan humbani Kaile Purba, anak sekolah minggu, niombah ni kuriaMu Herman Purba, boru Saragih Bapa, pakon Amso Silalahi, Brian Sintong Samosir, pakon piga-piga hasoman nami kuriaMu, na lang boi sobut hanami, ase bere Ham ma hamalumon bani sidea, marhitei aha na ikonsumsi ni sidea Tuhan, ase boi totap sidea marmalas ni uhur, ai ma na laho mandalani goluh sidea bani ganup ari. Sonai homa Tuhan bani acara Natal umum nami, sonai age bani tanggal 25 Desember, iadongkon do perjamuan kudus HBN na paopatkon bani tahun on Tuhan. Sonai homa angkat sidi iadongkon do homa bani ari ai Tuhan, ase Ham ma na mamasu-masu haganupan acara ai, ase boi mardalan ibagas na dear, ibagas harosuh ni uhurMu. Sonai homa Tuhan bani naposo nami pe na ibagas na mandarami horja atap jodoh, Ham ma na patuduhkon na sepadan, na serasi hubani sidea, ase boi tongtong marmalas ni uhur ibagas na mandalani goluh ni sidea. Bani keamanan ni lingkungan ni gereja nami pe Tuhan, totap iondoskon hanami hu Bamu, ase Ham ma na manjagai, na manramoti, na mamasu-masu, ase aha pe kegiatan nami boi mardalan ibagas na dear, sesuai ibagas harosuh ni uhurMu. Sonai homa Tuhan, bani kuriaMu na marulang tahun kelahiran, sonai homa age ulang tahun pernikahan, totap iondoskon hanami hu tanganMu hasehaton ni sidea, pasu-pasu Ham goluh ni sidea Tuhan, ase boi homa totap sidea marmalas ni uhur, laho mamuji pakon pasangapkon goranMu. On ma tonggo nami Tuhan, na iondoskon hanami hu Bamu, ibagas goran ni AnakMu, Tuhan Jesus Kristus, Tuhan nami. Riap ma hita martonggo, marhitei tonggo na iajarhon Tuhan Jesus Kristus hubanta. Ham Bapa nami na i nagori Ai mandoding ma hita, puji hita Tuhanta, marhitei doding Buku Haleluya nomor 9, ayat 2 pakon ayat 3, Goran Jesus sai marsora. Ayat 3. Dame ni Naibata na mangatasi sagala hauhuron, in ma na manramotkon uhur ampa pingkiran nasiam ibagas Kristus Jesus Tuhanta in. Amin. Haganupan na hinarga ni Tuhan, hata ni Naibata banta, ambilan banta bani panorang on bani Advent na paopatkon, ai ma tarsurat bani Jesaya bindu 60, mamungkah humbani ayat 1 das hubani ayat 7. Jesaya bindu 60 ayat 1 das hubani ayat 7, sonon ma hata ni Naibata, dear ase irik-irik hita, Bapa Inang. Hamuliaon ni Sion na sihol masa ai. Jongjong ma, marsinondang ma ho. Ai domma roh panondangmu anjaha hamuliaon ni Jahowa domma poltak i baboum. Ai tonggor ma, na lotir do manrungkub tanoh on, anjaha hagolapan sagala bangsa. Tapi i baboum do poltak Jahowa anjaha hamuliaonni tarida i atasmu. Jadi roh ma bangsa sipaju begu-begu marayak panondangmu ampa raja-raja roh bani sinalsal na poltak bam. Mangkawah ma ho inggot anjaha tonggor ma. Ganup do sidea martumpu marrohan bam. Roh do anakmu humbani na daoh, anjaha borumu iboban bani abing-abinganni. Jadi idahonmu ma ai gabe binar ma bohimu, hinsah anjaha lumbang ma uhurmu, ai roh ma bam habayakon ni laut, ampa arta ni bangsa-bangsa das ma bam. Hulanan ni unta do manrungkub tanohmu, unta na hinsah hun Midian ampa hun Epa. Haganupan sidea na hun Seba roh do. Iboan sidea do omas pakon hamonan anjaha iambilankon sidea do puji-pujian ni Jahowa. Haganup biri-biri na hun Kedar martumpu bam, biri-biri tunggal na hun Nabayot marugas bam. Roh do sidea bani anjap-anjapku, gabe galangan harosuh, anjaha pasangaponku do rumahku na marmulia in. Ai ma dasni. Horas ma banta ganupan, Bapa Inang. Taganupan, paima itodoskon hita ambilanta on, kepada ibu-ibu yang luar biasa, selamat Hari Ibu. Iya. Ibu yang super, ibu yang luar biasa, yang bahkan bisa mengabaikan dirinya, mengabaikan kesehatannya hanya untuk para Ah, iyalah. Marsia rusak hita asal ningku sonon. Iya, jadi selamat Hari Ibu lah. Horas sayur matua ma nasiam haganupan. Nah, ada beberapa ibu yang harus kita hormati di dunia ini. Ibu kandung, ibunya anak-anak, ibu guru, dan ibu kos. Ya, itu harus dihormati. Jadi sahali nari, selamat Hari Ibu. Saya tidak tahu di antara kita bapak-bapak sudah ngasih apa sama ibu di hari Ibu ini. Nah, mulai ke Joko di langsung pulau. Ya, membuka. Ai ma, jadi selamat datang ma bani nasiam yang dari Immanuel, Tulu Harap, apa, Guru Purba, ada tiga orang di rumah juga ya. Kembar itu. Cari tiga orang juga ini sekaligus. Parraya Huluan, Bapak, terima kasih, Pak Turnip. Iya, saya lihat Bapak Genok kan begitu terbukanya dengan kita. Artinya memang dia nggak ke mana-mana, dia ada di rumahnya. Jadi luar biasa, terima kasih Bapak. Begitu semangat ni ham, tertular semangatmu bannami haganupan. Nah, hubani anggi nami pe na dua halak, selamat bergabung di GKPS Depok. Nah, mudah-mudahan on pilihan nasiam. Tak segampang itu, ini kan. Jadi tidak segampang itulah. Untuk beralih ke mana-mana, ikutilah apa kata Bapak. Ya, betul ya? Ya, Bang ya? Oke. Begitu beraninya Bapak tadi mengatakan itu. Aturan i rumah dia tahu nai, tapi dia katakan di rumah besarnya i GKPS. Itu harapan yang luar biasa. Jangan kecewakan orang tua kita. Hubani nasiam na tolu, pakon parsudirman nongkan, ya, selamat menjalani hidup selanjutnya. Tuhan Yesus memberkati. Bapa inang hita haganupan, Advent na paopatkon ma hita on. Advent na paopatkon, bahat mangkatahon bahwa Advent keempat itu adalah pintu gerbang menuju Natal. Memang lang piga dokah nari, masuk ma hita Natal. Bertemakan tentang pengharapan pakon penantian. Nah, na ija bicara tentang pengharapan, bahat do na terjadi tonga-tonga ni goluhta bapa inang, daoh adang-adang humbani sibar-sibar. Jauh panggang dari api. Nah, nirimpu parhunikan, hape na pargadongan. Nirimpu parsaulian, hape da hamagoan. Emma tutu. Nah, begitu-begitulah kehidupan kita. Kadang memang harapan kita sepertinya pupus, lang terjawab. Kadang adong do jolma na, ya, sampai putus pengharapan, putus asa. Lang adong semangat, bahkan pesimis mandalani goluh. Halani aha na iarapkonni, lang songon kenyataan na ijumpahkonni. Mangarap do ia ase dapot songon na ibagas uhurni. Kenyataan daoh, kecewa. Mangarap do ia dapot parumaen na bujur, roh na bujur tumang. Kecewa. Mangarap do ia dapot hela, ase boi jadi menkes, menantu kesenangan, menantu, macam ma jadi menkes lah. Nah, tapi lang homa, roh do menantu na, alo. Iya. Artina anggo pala ma ibaen hita haganupan ai, bapa inang, ilis hita haganupan ai, memang terlalu banyak memang bani goluhta on yang tidak sesuai harapan kita. Tapi naha, mintor soh ma hita lang manggoluh? Mintor soh ma hita lang melanjutkan kehidupan ketika memang daoh adang-adang humbani sibar-sibar? Mintor berpangku tangan ma hita, ya sudahlah. Mintor menyerah ma hita tidak melanjutkan kehidupan ini? Kan lang. Sedo halani sonai anakmu mintor lang boi ham melanjutkan kehidupan. Lang mintor sonai mungkin suami atau istrimu gabe soh ham lang marmasak. Iya, ulang songon adong na martunangan ge. Yang, udah makan? Ini. Aku nggak makan kalau kamu nggak makan. Akhirnya sidea mati dua si. Iya. Bertahan lang mangan dua si, egoisme. Gabe mati dua si. Kan lang mungkin halani sonai gabe lang melanjutkan kehidupan. Bapa inang hita haganupan, tarsonai ma na sihol idah hita bani teksta on. Sihol hita, ya oke lah, mungkin terpuruk hita bani goluh on. Aha na iarapkon hita bani goluh on lang sesuai kenyataan, lang dope ijalo hita. Lape ijalo hita. Tapi naha do sikapta, naha do hita pataridahkon pargoluhonta siganup ari? Hal yang sama ai do nialami bangsa Israel, Bapa Inang. Lang pitah hita mangalami ai, bangsa Israel pe ongga do mangalami ai. Bani teksta ibagas sadari on, bani Advent na paopatkon on, laho ipaingat hita haganupan, mari lihat bangsa Israel pernah juga mengalami hal yang sama. Bani teksta on domma kaluar sidea hun habuangan Babel. Habuangan Babel 70 tahun ma sidea dalam perbudakan. Pangarapan ni sidea kaluar hun habuangan Babel, das i Jerusalem, pangarapan ni sidea ada sukacita besar. Pangarapan ni sidea mangomo ma sidea. Pangarapan ni sidea dapotan ma sidea, ada aura yang luar biasa, euforia yang luar biasa. Ternyata Bapa Inang, jong. Jong. Na iarapkon sidea sukacita, ternyata dukacita. Na iarapkon sidea bisa menikmati, ternyata apapun tidak bisa dinikmati. Mulak sidea hu bona pasogit, bayangkon hita hu bona pasogit ma ida. Harapan kan sukacita ada, ternyata Jerusalem juga hancur ketika itu. Kecewa sidea, frustasi sidea, putus asa sidea, patah semangat sidea. Boi bayangkon ham sonari Bapa Inang, anggo mulak nasiam hu bona pasogit, tiba-tiba jumpah ham ijai na lang songon iarapkon ham, siapa nggak kecewa? Sonai ma bangsa Israel on, dobkonsi mulak sidea hun habuangan Babel, apalagi dobkonsi marujung goluh Raja Kores bani panorang ai, na manrajai Israel bani panorang ai, Bapa Inang, ada ketidakstabilan ekonomi, ketidakstabilan keadaan bangsa, politik, agama, budaya, dan segala macam tidak stabil. Mambaen bangsa ai semakin frustasi, mambaen bangsa ai semakin galau, mambaen bangsa ai semakin stres mandalani goluh. Hape harapanni hinan, kaluar ma hanami hun habuangan on, mulak ma hu bona pasogit, dengan harapan kami akan bersukacita besar. Ternyata jong. Ternyata tidak. Bapa Inang, anggo itarik hita on bani kehidupanta sahali nari iulaki hanami, bukankah ini gambaran kehidupanta gatinan, Bapa Inang? Sering kita mengalami hal yang sama. Ketidakstabilan rumah tangga, ketidakstabilan emosi, ketidakstabilan berbagai macam yang ialami hita do bani goluh on. Semakin banyak orang frustasi hari ini, ya. Frustasi halani pekerjaan, frustasi halani pasangan, frustasi halani lape dapot pacar, frustasi halani ekonomi, frustasi, frustasi, dan frustasi. Banyak orang frustasi. Bahkan anggo i-searching hita, angka orang bunuh diri lumayan tinggi. Tinggi, Bapa Inang. Halani aha? Putus harapan. Depresi, frustasi mandalani goluh. Halani aha? Ya, kebanyakan karena apa? Aku kuat, tapi aku capek. Wah, ini bahasa yang luar biasa ini. Ongga viral on i TikTok hinan. Ada orang yang bunuh diri. Aku kuat, tapi aku lelah. Banyak orang yang capek, lelah hari ini. Lang halani pekerjaan, tapi lelah hati, capek hati, loja mandalani goluh on. Halani Bapa Inang, mangidah haganupan on, aha do satu kata, lotir. Nah, ini bahasa Simalungunna. Golap do pangahap anggo ma sonon nialaman Bapa Inang, golap. Anggo pala ma aha na terjadi bani pargoluhonta on, songon na lang iarapkon hita, golap do pangahap. Nah, sehingga topik mingguanta bani panorang on, Bapa Inang hita haganupan, panggilan kepada kita, aha pe na idompakkon hita bani panorang on, aha pe na ialami hita, jongjong ma. Bangkitlah, jongjong ma, bersinarlah, menjadi teranglah. Ai ma didilo hubanta bani panorang on, ase ulang lalap hita bani hagolapan, golap uhur, golap pikiran. Torang do namin tapi golap pangahap. Ialami jolma do ai bani panorang on. Bapa Inang hita haganupan, dilo-dilo on sonari porlu tumang hubanta. Halani aha? Dunianta on sonari dos pakon songon dunia sebelum panompaon, bahwa dunia ini gelap gulita. Ayat 2 i pe ihatahon, dunia ini dilingkupi gelap gulita, lotir do manrungkub tanoh on. Lotir do manrungkub kehidupanta sonari. dunia pekerjaan kita, dunia pelayanan kita, dunia bisnis kita, dunia politik kita golap. Anggo dam ma mangkatahon, anggo domma golap, domma jelas, dadap-dadap. Dan memang apapun tidak bisa kita nikmati, Bapak Inang, dalam kegelapan. Lang adong jolma na nyaman dalam kegelapan. Orang ingin cepat-cepat, anggo domma golap. Makanya anggo dong niombahta, anggo laho mulak ge, cepat nanti pulang ya, jangan sampai malam. Makanya sekalian pagi. Makanya hati-hati nasiam, mulai ngitou nasiam sonai bannami suami on. Pak, jangan pulang malam ya. Ih. Ya udah pulang pagi. Malam dimarahi. Nah, intermezzo do ai. Tapi lang adong jolma, orang cepat-cepat ingin harus keluar dari yang namanya kegelapan, golap. Lang adong boi nikmati sonaha pe jenges ni baju kamisolmu, Inang, gak bisa dinikmati orang kalau gelap. Lak sadia tobal pe gipsum, aduh. Gincu, oh gipsum. Sadia tobal pe dalam kegelapan gak bisa dinikmati. Warna aha pe bajumu sama semua. Sonaha pe parsebakmu sama aja, dalam kegelapan gak bisa dinikmati apa-apa. Makan juga nggak enak. Pas mati lampu, pas mangakam, pasti makannya berhenti. Cari lampu dulu, cari lilin dulu. Karena memang nggak enak, nggak nyaman. Nah, lang sudah. Tapi memang sadar atau tidak sadar, Bapak Inang, tongah-tongah ni goluhta, ya banyak juga orang yang suka yang gelap-gelap. Makanya adong acara agogo, acara golap-golap. Iya, makanya itu kafe rame kan, remang-remang, rame. Yang gelap-gelap banyak disukai orang juga. Makanya laris, pacar gelap, istri gelap, suami gelap, uang gelap, barang gelap. Angka na golap-golap ma. Ada juga orang yang suka itu. Ada. Tapi naluri kita sebagai manusia, lang sodap, tidak nyaman dalam kegelapan. Tapi kenyataan, Bapak Inang, ai ma na manrungkub tanoh on sonari, ai ma na manrungkub mungkin rumah tanggata, manrungkub hauhuronta, manrungkub pikiranta bani panorang on. Sehingga anggo sonai ma keadaanta, naha do sikapmu? Bangkitlah, jangan berhenti di sana, jangan berpangku tangan. Angkat wajahmu. Semangatlah. Keluar dari kegelapanmu, keluar dari gua. Mungkin anggo ibarat kita mau gua dalam kegelapan itu, keluarlah dari guamu. Karena gua juga sudah keluar. Lape dong na nangkap. Yang bahasa Jakarta kan gua lu kan ai do ai. Nah, jadi keluarlah dari gua, na mambaen kita golap, lang boi age huja, lang boi mangkawah age huja. Sehingga pertanyaan hubanta ketika ihadapi hita na sonai ai, masihkah kita bisa bertahan? Masihkah kita bisa berpengharapan hubani Tuhan? Ase boi hita totap boi mandalani goluh on. Halani, Bapak Inang, ada beberapa tipe orang ketika menghadapi yang namanya kegelapan, menghadapi yang namanya pergumulan persoalan. Ada orang yang digambarkan seperti tipe kayu rapuh. Kayu rapuh ge, anggo adong kayu rapuh, ibaen hujai beban, langsung rapuh, langsung patah. Adong do jolma sonai seperti kayu rapuh itu. Adong konsi bebanni, otik lah, langsung patah, langsung hancur. Ada juga orang tipenya lempeng besi, tipis. Anggo iberehonsi beban sedikit saja, dia langsung bengkok. Bengkok. Makanya bahat do na bengkok hita on. Iya. Karena tipenya lempeng besi. Tapi adong do homa na manggambarhon tipe bola pingpong. Mata indah bola pingpong, lang ai da. Tapi adong do tipe bola pingpong. Mari lihat bola pingpong, adong na marosi marbola pingpong, tenis meja. Semakin dipukul, semakin gesit dia. Semakin dipukul, semakin luar biasa dia marhujai-hujon. Kalau tidak dipukul, soh do ia. Kalau kita disuruh memilih na tolu on, Bapak Inang, ketika adong hagolapan, adong persoalan, adong pergumulan, ada ujian, tipe yang mana kita? Tipe na ija do ham, Inang? Tipe na ija do ham, Bapa? Kayu rapuh kah, lempeng besi kah, atau pingpong itu? Seharusnya songon pingpong ai ma hita, makin dipukul makin luar biasa, makin dipukul pelayanannya makin luar biasa, makin ada pukulan, horjani makin luar biasa. Lang roh langsung ambil cuti. Biasanya sonai do. Alo, anggo hanami majelis ra do sonai, adong konsi otik ujian, cuti dia. Cuma tidur. Tapi lang sonai anggo tipe ni halak na memang benar-benar tipe bola pingpong. Bapa Inang hita haganupan, saya kira panggilan hubanta bani panorang on ai ma, bangkitlah. Jongjong ma. Oke, kita mungkin terpuruk hari ini. Selama tahun 2024 mungkin terpuruk, terpuruk, dan terpuruk dalam segala hal. Bahkan sampai detik on terpuruk dope hita. Tapi orang normal pasti ketika jatuh langsung bangkit. Pitah dakdanak do, balita, anggo madabuh, lang ra mintor jongjong, pura-pura minta tolong terus. Nah, ongga do si kembar nami sonai ge, hubayakkon nongkan ai, sonai do. Anggo madabuh dakdanak ge, soh do ia dah. Nah, ia gar lalu iba rekonstruksi ge, makana soh ia. Sampai itogu. Itu anak-anak, itu anak kecil. Tapi sebagai orang dewasa lang be, mari langsung bangkit. Jadi saya sada mangkatahon sonai do, lang adong jolma na madabuh lang mintor jongjong. Anggo madabuh ham sonari, ada ujian sonari, Bapa Inang, mari lihat itu sebagai cara Tuhan ase mambaen tangguh ham mandalani goluh on. Kita mau menjadi orang-orang tangguh. Jadi bapa yang tangguh, inang yang tangguh, tangguh dalam segala hal. Tahan uji dalam segala hal. Aha pe na roh mandorab goluhmu, ujian itu, mari Bapa Inang tetap berharap kepada Tuhan. Ini tema Advent yang keempat, ase ulang lupa hita mangarap hubani Tuhan. Anggo adong guru ijon, pasti anggo sikolah selalu ada ditulis ko, harap tenang, ada ujian. Iya. Semua orang punya ujian, tapi harap tenang sambil berdoa. Banyak orang ada ujian berisik, lutu, ribut. Medsosnya rame sekali, Facebooknya lu jadi rimambasa. Iya, TKH deba. Nah, iya kan? Ya, jadi hubasai do ganup Facebook nasiam. Iya. Harap tenang. Kalau di sekolah ketika kita ujian memang nggak bisa nyontek, Bapak Inang, lang boi. Dilarang, lang boi ya. Anak-anak nami pe lang boi nyontek. Tapi dalam ujian kehidupan, pergumulanmu sonari itu menjadi bahan contekanmu nanti ketika ada persoalan, ada ujianmu di hari depan. Persoalanmu 2024 on, masalahmu 2024 on, pergumulanmu 2024 on, ini nanti bahan contekan kita untuk tahun 2025. Nyontek. Aha ibaen ham sanggah sonai ham? Aha ibaen ham sanggah terpuruk ham? Aha ibaen ham sanggah madabuh ham? Aha ibaen ham? Contekan. Ujian-ujian bagi orang lain juga menjadi contekan bagi kita. Oh, sanggah inang boru Topul hape sonon, sonon do ibaen ni. Contekan. Oh, sanggah inang boru Payung hape sonon. Itu menjadi contekan bagi kita. Sonai do hape ibaen. Jadi contekan di sekolah, oke, nggak bisa nyontek. Tapi dalam ujian kehidupan, mari itu menjadi contekan banta. Ase boi hita tongtong mangarap bani Tuhan, tongtong hita tetap margogoh mandalani goluh on. Bapa Inang hita haganupan, panggilan on ma na das hubanta bani panorang on. Ase bangkit, setelah bangkit menjadi teranglah. Kenapa menjadi terang? Halani memang domma poltak ibabouta panondang bolon in, ai ma Jesus. Itu alasan kita ase gabe terang, karena terang sudah bersinar atas kita. Nah, gabe sungkun-sungkun hubanta sonari, domma sonaha hita mandalani goluh on? Sudahkah terang Tuhan terbit atas kita? Sudahkah terang Tuhan terbit atas keluarga kita, atas rumah tangga kita, atas diri kita, atas pelayanan kita, pekerjaan kita, bisnis kita, ekonomi kita? Sudahkah terang Tuhan terbit di atas itu semua? Anggo lape, hari ini bangkitlah, menjadi teranglah. Mungkin na paduahon na boi gabe perenungan hubanta, sudahkah kita berjalan dalam terang Tuhan? Domma nani? Atap lape? Jadi na parpudi naha do hita, sudahkah orang lain bisa berduyun-duyun dan bersukacita ketika mangidah terang yang kita bawa karena kita menjadi terang? Halani teks on mangkatahon orang lain akan melihat terang kita. Dan mereka akan bersukacita dan berduyun-duyun roh. Halani mangidah panondang yang kita tunjukkan dalam kehidupan kita. Nah, do tongon. Laguta ai kan, aduh, besan bersinar, bersinar do ge. Nah, au ga payah do manarik lagu, lang tertarik age aha. Tapi bersinar, bersinar, itulah kehendak Yesus. Kita dituntut untuk bersinar. Inang, tidak berkilau ya. Kita bersinar, tidak berkilau. Tapi orang berusaha hanya untuk berkilau. Kita pingin mobil berkilau, penampilan berkilau, tangan berkilau, borgok berkilau, ganup berkilau. Nah, makanya anggo adong mulak Jakarta hu huta ge. Ini bapak i ma sonon. Ia ho amang, halak mulak han Jakarta, markuning do tanganni, markuning do borgokni, markuning do pakon iponni. Ia ho, oma ge. Ia ho, pitah iponmu do markuning. Tapi kan orang berusaha untuk hanya berkilau, padahal panggilan kita sebagai orang percaya bersinar, Bapak Inang. Saya kira perlu do hita marlajar humbani matahari lah. Mau disukai orang atau tidak disukai orang, dia tetap bersinar kok. Mau orang tidak peduli atau peduli tidak peduli, dia bersinar kok. Mau dihargai atau tidak dihargai, dia bersinar kok. Sinarnya tidak tergantung orang lain, dia bersinar terus. Halani bahat do hita on sinar kita tergantung orang lain. Nah, ai tipe ni, ai tipe ini sinar apa, lampu PLN. PLN itu kan sumbernya dari pusat. Jadi itu bersinar kenapa? Kalau dimatikan di pusat sana, mati dia. Ya mati. Atap sonai do homa hita, hanya tipe sinar kita itu seperti sinar PLN. Tergantung dari pusat, tergantung orang lain. Nah, anggo golap jolma, golap ia. Abu-abu jolma, abu-abu ia. Terang jolma, tong ia golap. Ada pernah pojam. Nah, atau memang bagaimana kita menyinari goluhta sonari? Halani Bapak Inang, adong dua na gabe perenungan banta dong bani teksta on. Na parlobei, mari kita sadari bahwa kita harus berani bangkit dari keterpurukan kita bani goluh on. Karena kita punya pengharapan. Atap aha pe na ialami hita sadokah tahun 2024. Atap aha pe keterpurukan na ialami hita, ketidakstabilan na idompakkon hita songon na idompakkon bangsa Israel panorang ijia. Percayalah, ada Tuhan na gabe pambobai banta. Domma poltak Ia i babouta, yang menyinari pardalanan ni goluhta. Janah na paduahon, Bapak Inang, mari kita sadari identitas kita masing-masing. Kita adalah anak-anak terang. Anak-anak terang do hita. Halani ai sebagai anak terang, marilah bangkit, jongjong ma. Ganupan do punya ujian, ganupan do punya persoalan, tapi bedanya kita dengan orang yang tidak percaya, dia tetap pada keterpurukannya, tapi anggo hita bangkit bersama Tuhan. Selamat Advent na paopatkon. Jangan ada lagi yang frustasi. Desember ini menjadi Desember penuh pengharapan, Desember ceria hubanta ganupan. Martonggo ma hita. Tuhan Naibata Bapa nami, tarima kasih Tuhan bani hata-Mu na ijalo hanami bani panorang on. Mangulgapi use Tuhan pasal identitas nami sebagai anak-anak terang. Age sipata Tuhan, dunia on irungkub hagolapan. Bahkan dunia kehidupan nami pe gati do Tuhan irungkub hagolapan homa. Halani berbagai persoalan, pergumulan, hamaolon na idompakkon hanami, gati golap do homa Tuhan pangahap nami. Tapi Tuhan, hata-Mu domma mambere peneguhan bannami, mambere pangarapan na manggoluh bannami. Bahasa sirsir do hape roh Ham mangurupi hanami. Domma poltak Ham Tuhan i babou nami, na manondangi goluh nami, manondangi langkah nami, manondangi uhur ampa pingkiran nami, gabe boi hanami Tuhan, ibagas na gok malas ni uhur mandalani pargoluhon on. Halani ai Bapa, ulang tadingkon Ham hanami, ase bani Advent na paopatkon on tongtong ma hanami pitah marpangarapan hu Bamu. I tongah-tongah ni na paima-imahon hanami Tuhan, paima-imahon parroh-Mu na paduahalihon, bahkan laho mamasuki perayaan-perayaan Natal hanami tanggal 24, 25 pakon 26 on. Hu Bamu ma hanami mangarap Tuhan, ase boi hanami gabe pribadi na sintong-sintong pitah marpangarapan hu Bamu. I tonga-tonga ni buei ni persoalan nami, pergumulan nami Tuhan, anggo riap pakon Ham, boi do ibolus hanami haganupan in, janah monang ma hanami Tuhan, riap pakon Ham. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, ibagas Jesus Kristus, jalo Ham ma tonggo nami. Amin. Sihol ma hita patumpuhon galanganta, Bapa Inang. Paima patumpu hita galanganta, hita marlobei hata ni Naibata na tarsurat bani Mazmur 50 ayat 14. Galangkon ma banggal ni uhur bani Jahowa, anjaha galari ma bagah-bagahmu bani Sitimbulan in. Sonari patumpu hita ma galanganta. Mandoding hita bani Haleluya 398, ayat 1 sampai ayat 2. Hosiana ma bani Raja na roh. Jadi untuk kita Hosea 2. Amen, haleluya. Sai sombah ma Tuhanta, Raja na sangap i. Amen, haleluya. Sai sombah ma Tuhanta, Raja na sangap i. Puji ma goran-Ni, Raja Siparmuna. Amen, haleluya. Sai sombah ma Tuhanta, Raja na sangap i. Amen, haleluya. Sai sombah ma Tuhanta, Raja na sangap i. Hita ganupan na hinarga ni Tuhan, domu bani warta nami bahwa tanggal 25 sihol do hita haganupan laho manjalo horja bala na pansing bani nasiam anggota CD. Ase domu hujai hata ni Naibata hubanta, na gabe perenungan hubanta, menghantar hita laho manjalo horja bala na pansing tanggal 25, ibuat hanami bani 2 Musa 3 ayat 5. 2 Musa 3 ayat 5, ihatahon songon hujai. Ulang dohori hujon, tanggali ma sipatu in humbani nahem in, ai tanoh na mapansing do hajongjonganmu. Sahali nari, ulang dohori hujon, tanggali ma sipatu in humbani nahem in, ai tanoh na mapansing do hajongjonganmu. Hita ganupan, anggo ibasa hita 2 Musa 3 on, ai ma kisah sanggah si Musa naik hu dolok ni Naibata na dob Horeb. Janah ididah ma, ididah ia do naporu na matutu, tangkang ma homa naporu. Ia penasaran, dan ia mendekat laho mandohori naporu na matutu. Sanggah laho mandohori ai ma kaluar muncul parentah ni Naibata, ulang dohori hujon. Tanggali lobei sipatum in, ai tanoh na pansing do on. Hita haganupan, sipatu na imaksud ijon, sedo sipatu na ipake hita sonari. Lang secara harafiah. Tapi sipatu na imaksud ijon ai ma secara alegoris. Bicara tentang sepatu, itu bicara tentang hal-hal yang kotor, hal-hal yang tidak baik bani pargoluhonta. Begitu banyak sepatu-sepatu dalam tanda kutip, Bapa Inang, yang memang harus kita tanggalkan dulu dan mau menanggalkan. Anggo sihol manjalo horja banggal na pansing. Songon si Musa na laho mandohori tanoh ni Naibata, ianan na mapansing ai. Iparentahkon Naibata ia, ulang dohori, tanggali lobei sipatumin. Artini, orang-orang yang mau menerima horja banggal na pansing adalah orang-orang yang mau mananggali sipatuni, dalam tanda kutip. Nah, mungkin gambaran, mungkin kemarahan, iri hati, kebencian, percekcokan, konflik, atap aha pe ai. Tanggali lobei sipatumin. Ase boi hita memasuki restricted area. Area kudus ni Naibata. Ai ma horja banggal na pansing. Ase Bapa Inang hita ganupan, marayak tanggal 25 on, paima ijalo hita, idohori hita ianan na mapansing ni Naibata manjalo horja banggal na pansing. Mari buka hati untuk mananggali sagala sipatu-sipatu dalam tanda kutip, Bapa Inang, na boi menghambat kita mendekati Tuhan. Bapa Inang, satu pasir kecil saja di sepatu kita, gak nyaman pakai sepatu. Satu pasir kecil saja, buma tarluka nahei. Anggo sipatu ai gambaran hati, gambaran ni hauhuronmu, Bapa Inang, sekecil apapun ada dalam hatimu, paima manjalo horja banggal na pansing, mari tanggalkan itu, tinggalkan itu, solukkon ma ijai Jesus Kristus. Ase horja banggal na pansing benar-benar menjadi komuni banta. Kita dipersatukan dengan Tuhan dan juga hita sama hita. Jadi banta ganupan, Bapa Inang, selamat mempersiapkan diri manjalo horja banggal na pansing dengan satu syarat, ada kesediaan bagi kita untuk tanggali sipatumu. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita, mondoskon galanganta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapa nami, Ham do na dob mambere haganup na porlu bani pargoluhon nami. On pe na roh do hanami hu Bamu martarima kasih, anjaha mangkamalaskon hataMu na dob ijalo hanami pakon buei ni silayak-layakMu. Jalo Ham ma hanami, ampa galangan na niondoskon nami on, na gabe hataridahan ni hatarima kasihon nami hu Bamu. Pasu-pasu Ham ma galangan nami on, gabe hadearon ni horja tonga-tonga ni kuriaMu. Sai tambahi Ham ma pasu-pasuMu, ase lambin margogoh hanami haganupan mangkorjahon horja na madear. Ibagas goran ni AnakMu, Jesus Kristus, Tuhan janah Sipaluah hanami. Amen. Bamu sadokah ni dokahni, Au no Jesus, Tuhankin. Bamu sadokah ni dokahni, Au no Jesus, Tuhankin. Laho ma nasiam, ingat nasiam ma hata ni Naibata na mangkatahon: Jongjong ma, marsinondang ma, ai domma roh panondangmu anjaha hamuliaon ni Jahowa domma poltak i baboumu. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah ipasorap ma dameini bani tonduymu. Amen. Salam Advent ma hubanta ganupan. Salam hubanta ganupan, salah hita kiri kananta, ipangindo hanami bani panitia Natal, atap dong na sihol sipadason nasiam panitia Natal domu bani Natalta tanggal 24. Dong bani panitia Natal? Anggo lang adong hubanta ganupan, ari Selasa sanggah Natal, jam 6 tepat, 6 tepat kita makan malam sampai 6.30. Jadi 6.30 kita mulai ibadah. Halani mangan lang boi ibagas gereja, jadi gereja akan ditutup 26 sampai 6.30, kita akan makan di samping gereja. Janah untuk makan malam ase lang pala mengganggu panorang, semua dalam bentuk box. Jadi 6 tepat mangan, 6.30 makan malam ditutup. Artinya anggo 6.30 hu atas roh, langsung ma ibadah. Domu hubani hari kerja do ai, ai do ase ibaen makan malam domu bani piga-piga homa dukungan humbani jemaat. Ai ma tugah-tugah nami tanggal 24, parkirta lang haganupan parkir masuk hu depan. Motor parkir di depan gereja. Tene, mobil semua masuk ke depan, anjana itu mungkin akan dipadati. Ise na parlobei roh, ai ma na masuk hu bagas. Lang na parlobei roh i bagian depan. Bagian depan, bagian ise na parlobei roh hadir parkir ganupan i bagas, anjana iusahon sahita do pakon lingkungan RT, tidak ada parkir mobil di pinggir jalan. Maka kalau nanti petugas parkir tegas hubanta, maklum ma hita. Pala honsi padat parkir i lobei ni on, wah itu akan menjadi stuck sampai hu lobei. Itonggor hita sonari karena rumah sakit Eka Hospital itu jadi sempit jalan, maka di sana juga akan ada petugas yang akan mengarahkan. Ase boi sabaris. Alternatif kedua parkir anggo domma gok ijon, kita akan memakai parkir ex lapangan futsal. Jadi lapangan ex futsal ijai, kalau ada yang naik Grab, lang be ipaturun i lobei, tapi dia akan masuk dan Grab akan keluar lewat jalan rel. Jadi lang mutar balik Grab. Tapi Grab akan masuk ke ruang parkir, akan keluar i belakang ni, i samping rel. Di sana juga akan ada petugas dari lingkungan kita nanti yang akan mengurupi. Nai ma sistem parkir, halani ulang kita salah, anggo i sekolah ai itu dipakai oleh gereja Pentakosta yang di depan. Jadi nai ma sistemta Bapa Inang, motor semua di depan gereja, mobil akan padat semua masuk hu bagas. Ulang adong ge sonon, hanami jon ma parkir, halani parlobei nai mulak. Ulang sonai kalimat karena kita berharap jam 9.30 malam ibadah kita sudah selesai. Ai ma tugah-tugah humbani hanami, kerjasama ni hita pakon tim parkir pakon panitia iarapkon hanami ibagas na jenges, ase ulang terganggu holi sukacita Natalta halani dong per atik ijai berselisih i parkir, kan lang enak songon ai tene. Ai ma tugah-tugah nami, anjanah posisi kursi halani lang tenda hanya ada di sebelah sana, akan mulai basement, ijon pakon i ruang antar gereja pakon ni sekolah minggu, anjana sekolah minggu semua di ruang sekolah minggu. Sekolah minggu na anak-anak do maksud nami, tapi kalau yang bersama keluarga tetap akan duduk bersama dengan keluarga. Ai ma untuk memaksimalhon ibadahta, diprediksi kursi untuk diduduki oleh 600 jemaat. Jadi anggo 600 jemaat, lobih humbani 600, nanti kan kita cari jalan keluar, tapi 600 akan memenuhi. Nah, ai ma tugah-tugah nami tanggal 25 ibadah kita mulai jam 9 pagi. Jadi ai ma tene, sonai ma, terima kasih. Tarpuji ma Tuhan, hu lobei ma nasiam petugas untuk salami, terima kasih.